Rohingya Salvation Army, añárar amir, fura Rohingya koumor lidar, Hozrot Abu Ammar Jununi hafizahullar Arkanor zominor maze goli 2016 9 Oktoboror din mariyaré fura Rohingya koumoré azadi lowa cíkai de din, alhamdulillah, añára fura Rohingya koume din ibáre honódin no fóoraiyum. Hétolla fura Rohingya koume Abu Ammar Jununi hafizahullah hámica cúkuriya ar dua gorát tákiyum. Añára Rohingya báiyaindóre aññí goto hailla zibá bidiyó aplod goijjílam, íbat hoóilam noksul kaháni yían aiccé sóiya Mogor midiyar mazé, yáni golot hóbor ókkol Rohingyar uore elzam dibolla, duniyaré deháibolla tulódde, ARSA dó ARSA-r fiçór uore endilla endilla Mog Morong ókkolóre dase, ARSA ARSA yó dase zulúm gorér, ítarattú farattú neeli zagói forén hoiyóre leikké. Yar baade yá ziyán dekóra yían dase aññí leikki, Ingilícot tó Bormisot tó, kiyólla hoitó sailé aññí endilla leikki dé hoilé Arkan Armiye zulúm goríyoré dase Rohingyar fiçór uore tulí dibolla kucíc gorédde yían fakka fakki, yían zútha, bilkúl zútha, misá hóbor. Ítara hár októr mazé endilla goríyoré zade Rohingyar uore tulí dibolla buliyóre, Rohingyaré golot thóraibólla buli hoiyóre, yáni leké dé Mogor zibá midiya asé, midiya ókkolé dase hár októr Rohingya fiçór uore golot tulí dibolla kucíc goré dé, en hoiyóre dase aññí Bormisot tó, Ingilícot tó, duniyanor mazé leikki. Zodi faró dóile bái yían becá bicí e bidiyó ibáre céar goríba, Facebookot bili hoó, Twitterot bili hoó, ze honó zagar mazé, sócal midiyar mazé e bidiyó ibá zodi faró dóile becá bicí kucíc goríba dé céar goríbolla, ar faró dóile bicí gorí laik goríba, laikor zoriya bidiyó bairal ó, bairal ó dóile fura duniyai dase e ziníccán dekíbo. Toi añárar báiyaindóttu hár októr mazé zetará lekí fori zane, ítarattú yían kucíc gorón saáde hár októr mazé zendilla niki Mogor zútha midiya ókkolé hóbor ókkol tulé, iínoré zendilla niki aññí eskrinsot mariyóre yíanor zuaforé leikki endilla goríyoré Facebookot bili hoó, ze honó sócal midiya, Yutubot, ze honó zagar mazé iínor zuaforé leikíyoré duniyaré dahón saá. Kiyólla en hoitó sailé ehón dahá zadde añárar Rohingya koumor zibá faáthi ókkol dase fait goríbolla goillé ítara dase nodhoraiyóre Mogoré jan basai nofaré fán mara cúru dóijje dé yían dahá zar. Yíanolla buli Mogóttu ar honó rasta notónor zoriya ítara duniyairé yáni Rohingya golot hoiyóre thóraibólla buliyóre midiyar mazé uldha fuldha misá zútha hóbor ókkol lekédde yían dahá zar. Tuáñra hár októr mazé faró dóile e bidiyó aré bicíttu bicí céar goríba. Céar gorónor mazé fura duniyar muúntu bidiyó zodi zat dóile Moge golot hóbor tulédde yíanoré dase duniyaiye zani faribó. Yíanolla buli tuáñra zedún niki Rohingya báiyain asó zendilla faró endilla goríyoré e bidiyó aré bicíttu bicí céar goró. Kiyólla en hoitó sailé e Moge ziín golot hóbor ókkol añárar ARSA-r dó ARSA-r fiçór uore tulíbolla kucíc gorér, ziníc iínoré tará thórai nofaré fán. Aññí yó endilla leikki, iín Mogor dó Bormar aijjar noiya fecá no, ítara goríyoré hár októr mazé Rohingyaré fiçór uore tulí dedé, iín ítarar agolloti fecá en hoiyóre leikki. Yían zodi tuáñra faró dóile bái yían becá bicí céar goríba, hár októr mazé añárar báiyaindólla dua goríba. Añára yó dase hár októr dua goríyum. Ar Bangladecór mazé ziín añárar Rohingya bái boináin ókkol asé, ítara bicí huñciyar. Ziín niki kessú Mog bagi dalali gorédde, ítarar átor mazé tuáñra hás hóbor hodin nofoóñse fán endilla gorí goríba. Endilla zodi goró dóile añárar báiyain hár októr mazé Mogor loi Mogoré mariyóre kamiyab ói faribó, incá Allah. Yá Mogóttu zehón agamutá bonói zargói, añárar ARSA-r dó ARSA-r báiyainde mara cúru dóijje, ítara ar rasta nodehéré ar iín dase golot hóbor ókkol leká cúru goijjé dé.